Obegaki. Njengoro kubuna kamuntu fulani. Bono ndigetire aro turakosori buna tware ngabasai tware ngabateri abake. Ninde nabasari gaiga tigango turabamanya mbarabi. Ekero bakorire koru introduction ingwira nande mbori omomurora ore korokunga Nyabwari Junior igoro yeng'ana kwanete ngakiende omwaka wechiribu bere na emerongo ebere noyo mwabwo igoro ya basani ng'engakieye babwate oboerori tiga turamanyana inde toirane mbori Nyabwari Junior. Nje ngoro kubuna MC Migi Ose Mr. Bang bang. Umo sayansi. Sana ko. Into kora iwangeye. Ningo yogo tie mecha te. Mobuate. Njaba nami ntokoro kunga ashuda msela. Lisense mamba. Corn sharks. Omo sonko. Aha. Amida. I mana dance all comida bole. Ekyonkekyo.